Hi, my name is Khan. What a chomen boy here. Nang ikelo paporhi sinang pulote oi nang so adak adi ke neta one number ke nangkokji mati ha. Ba, kothin the nang ke archi kimi long tan buko. Metan ko je po. Chilon pik po nangtum. Wow. Klam pik ko ma li laso thank you ba girlfriend chetong along dun verang ne phudun set phudun. Oh no. Kopi akam lo oi nang ladak nephan nangkehang ke ho. Resomar kachetong along nangdodun tha puti ne. Ne ik pen dotang kok tangdet ta kaprek kachetongji ta dolang ma oi ne. Ba oi neng ne ta nang ik pen kechekak un-elo sitame akaprek aphan ta kechongthui aphan ke kenangkok mati oi ne. Nang ikelo paporhi sinang pulote oi neng so adak adi ke neta one number ke nangkokji mati ha. Mo ke ne ik aning nangpa-oi lak ra oi neng. He oi neng nang ta nang ik aphan ke mo itum bang hani than hur hur nang. Nangphan ta resomar nangri pilo ne. Oh no. Elo vet apinso aphan choton aret ke pangcham det apotlo oi. Lasi nang ta pini ke chingki dundet noi. Kulo bang lo ko nang kachetongji arloso ke. Lapu nana kepangno bang lo ti. Ba, kothin the nang ke archi kimi long tan buko. Metan ko je po. Chilon pik po nangtum. Wow. Lason ma ko. Ta ko adung andi pati bok ta mang lo. Ba, tang era po ko pisi ke pader are lo ko pini ke. Hem phuling thi kangrong amat vangder chet lo. Nang hong thuloi lo ma kopi ma ko ho nangtum ke. Thang thilo tiko, muthe kevang si vang nangji ne long ke. E oi neng, nangtum ke ajirpo pen ladak le chingki noi de, netum along kaprek chingki dampo. Diyo chingkipo, sita nang dai ko ta kan lo kachingki dampo ke. Ju laso thengpi arum along chingki dampo oi ya. Ader ready oi anta, ne ke hem akam dopik ho. Ader dilo ti oi ne, netum ta ho. Vang oi tum hu dalo chingki dam oi latum hani dak chingki dam. Eh, kalang ma dan te. Erpo malong sona hang ta ko de netum hu dan chingki lang yo. Nangtum nang ko la ajirpi ba chingki ra no de. Kalang. Nang tu ko de ta. Eh, ramuni ke nephan nangpabur si. Chi plang pi ko ma li laso thank you ba girlfriend chetong along dun verang ne phudun set phudun. Oh no. Ah, jara ne ta ajirpi ma chepatai lang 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 ko something ne chepatai ma lang no de. Hi, my name is Khan. What a chomen boy here. Oh my God. Who are you, man? Yes, I'm Kev Enki. Wow, good boys, good boys. What a chomen guys. Hello friends, I'm just joking. I'm sorry, baby. Ba nang English kethe ke English chiklang det boy. Uri nang pini first time nephan lason nangpu. Ani English kethe ke nephan nang lason nephan nang kang ne ke nim nim mana be pil. Nang mata ne ekdom nang jak abi ho. Lason chamra tanan ana chingki ta tang tarang bo. Mo non phite nangdun vervit sa la nang long. Pachingki si nang mati nang ta tong rera. Dajai. Asap lam nang diri ni nangphan nang lang set dong. Mo chiklo nanglelo te nang ke ne paimun pi ma nangpo de ko. Oi, kang ke nang aling damang ho. Huh? Oh, thalang ho, malom so chingki lang he ko nang ta. Mo non phi nangdun vervet de ko nang long. Nephan pabur hak ke ajirpo ke chok dalang ko nang ta. Ko vai yo, ko mo ang yang mena ne ke dam lo. Oi, Ningpong, thalang di ko, thalang. Oi, ne jirpo dam lo ne chakadam po. Chong la dam tong ra ke. Avelo lake ne piso aphan thanam lapo che, ne pai aphan thanam lapo. Ha? Sarmar lo be nang. Sarmar kali ho nang ta ne kedam lo. Oi, Ningpong, thalang ho, nahong tha, nahong tha. Ai, gari yang tu chuthai aphan poisa chehangdun lang si pute. Adam dui sala haram jara pinso ke. Thalang he, mo non phi nangchingki sokji nangphan. Pini pe ka number ke delete lo pon ke. Nang song song sarmar tengah dopik lang. Ne kachingki abang si ke select thulo. Ni arni hajira mela le dalo pinap chalo. Lang ke pini arni hen dam rong pulo. कैसा लगा मेरा मजाक?